Lakhain kora trok Duarbagori Constituency ka parlopon Dolamara along Duarbagori Constituency VDC Chairman Sarkoi Rongphar ahem along sprayer machine keron jaime ke paman pon Bangso keron pon laki Karbiang Autonomous Council ke charia bangpu CM Dr. Tuliram Rong hang pen kiduk det adat apan mathasi akejoi pen pipajir ponlo Lapen Duarbagori inkora trok constituency localemi simate Education EM Richard Tok Bisitami, Duarbagori Constituency, Kiduk Det Adat Atuma Phan Mathasi, Patumi, Dolamara Lapen, Bagori, Diring, Kremkro Adat Aphan. Bang Pharu isi so se Aphan, Duarbagori Constituency VDC Chairman Sarkoi Rongphar ahem along, Ari Deng pen, akejoi pen, sprayer machine, akejoi pen, ron ponlo. Lapen pu akejoi pen, kilong Adat Atum Sitami, Karbiang Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong hang lapen Education EM Richard Tokbi lapen VDC Chairman Sarkoi Rongphar aphan kachoro pajirpon lapen kewang jilangar ni ansitami BJP a sarkar longsi dodun thipji lapen Education EM Richard Tokbi radaphan kanghon kangjin so thep pik apot choropar pik lopasi radatum kachoro pajirpon lapen phuroya the lapen kaprek ki e kartia sonta keron pajirpon itu jasme pet ke ladak spray machine ron lo so spray machine ke jasme pet ke sak kheti chukle ma tum han sitame so spray machine pen okor sak kheti chot gali kape kheti ta klemi me bari ta bap ke pati penceng lok sojo nahai dowai ke ap nahai pen penang ana so spray machine ke penang ana kampi lasi so spray machine rongsor kichunam thekhe tumta dupik nasu posi kidukila katum han lahai abar sai rap dangi pusi itum kaching hon Karbiang Autonomous Council CEM Sir Dr. Tuliram Rong alang li mathalo ase alang li la almost 15 han sitame naso spray machine akejoi pen alang li ron pon News Report Karbiang Long Live